Mondu cóoror mazé hoóde bagi fathi, Mog bagi lekédde, ARSA, hoóde musolman hátiyar dóijje de fathi ókkol. Fottí din hoóde ítara lorasora gorár mazé asé. Yiánolla bóli hoóde decóitta ókkole bicí ferecani gorér, bicí dhorar, bicí báfer, en hoiyóre leikkó. Báfi so, hoikká hoikká tuli ané so. Bálai goijjé de inor notijar mazé ba dháhattu dhal ísaippá Rohingya koumor hátiyar dóijje de ítarare sairó dháhattu diyerer. Hóboror mein óilde. Onoráre buzái zani no hoói no fari. Ziín Mog bagiye bálai gorí Rohingyare nizor farar mazé di feçar, aner, dhoilla bodhoilla fothó ókkol mare, duniyaire daháibolla Mog bagiye eilla bálai gorér de yíanore. Yíanor mazé ítara tó bálai gorér, yíanor fúañti fúañti ítara fáida gorí féler ki loi? Ziín Rohingya koum nizor dase right olla de, nizor hókolla, nizor maa boinaindor bodolalla hátiyar dóijje de asé, ítarare dase sairó dháhattu dhal ísaippá estemal gorér de yíano hóboror mazé lekér. Te endilla aró hoódde, pabilike hoór bóli hoi lekér. Mondu cóor hoóde Mog bagiye loi félai de yían sóiyi, kabza goijjé de yían sóiyi, kintu hoóde ar dháhattu ARSA, musolmanor hátiyar dóijje de fathi, ítara hoóde gúrafira gorár mazé asé. Yíanor mazé hoóde muúntu hoziya dase óiyore aibó de yíanore dase bicí dhorar, fozat óibo de yíanore bicí dhorar, pabilike hoór bóli hoi lekér. Ín dase ki dedde, Mog bagi sairó dháhattu duniyailla bóli Rohingya koumor hátiyar dóijje de ínore dhal banaiyore estemal gorér de. Buzí faron né? Mani hosúri har uore tuli dedde, ARSA r uore. Kiyólla? ARSA r duara Rohingya koumore ziín Arkanor mazé Mog bagiye bálai gorér, baade dase bálai dahár, ín dase har duara gorér de, ARSA r duara. Toi ítara aró dekér de ki ARSA r duara dase Rohingya koum hoóde íbare Mog bagi zeilla hók, éndilla hók Rohingyare diya foribó de yían dekér. Toi ítara kanun banaiyé de ki, Rakhine Nangeng banaibó de eçé, Rohingya hoóde íba Arkanor mazé tái no fare. Sirif Buddhist Mog zibá niki asé, ítara be tái faribó de yían ítarar kanunor mazé leká asé. Te étalla duniyaiye ítarare dase kobul no goríbo, elzam ókkol lagar, yíanolla bóli ítara ki goré, hár thaime thaime ARSA r fidhor uore ítara gorí baade, ARSA r fidhor uore tuli de. Iín óilde political diya. Te endilla aró lekédde, hoóde Mondu cóoror decóitta ókkol, farailla ókkol, wafes dase nizor farar mazé aibólla, yíanor dase ejazot faileyó, farar mazé ai failleyó, hoóde musolman hátiyar dóijje de, ítarar hoóde hórafi, ítara zulum goré de iínor, ar dase military council e dase uottú háwai hámla goríbo de iínor, becá bicí dhoror mazé de ferecanir mazé asé. Endilla hoiyóre, iíno dase dhal ísaippá diyé Mog bagilla. Te héndilla dase, onorare tó hóbor bicí lamba gorí leikké, baiththá baiththá goríyore hoiyí, bad baki onora fori saiba. Te ebar onora báfi so mor báiyain. Rohingya koumore aziya etodin baade nizor farar mazé zaibolla ejazot diyé de yíanore, házai házaiyore duniyaire daháibolla ki cúndor cúndor gorí fothó ókkol banai banaiyore házai házai diyé. Te ebar onorare hoitó saidde, Rohingya koumore nizor farattú niyalai diba honnúa, Korea sátot Mog bagi. Farar mazé goríyore military loi lorai gorór bóli hoi dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé diba honnúa, Mog bagi. Rohingya koumore fara sára rifuzi banai diba honnúa, Mog bagi. Rohingya koumor zedún só-sompotti accíl, góror mazé bera óite, tiañra óite, goru sompotti óite, hána, racon, dán, sul óite, iín beggín háraiyore lamar mikká logiyói diba honnúa, Mog bagi. Toi e Mog bagi dase aziya nizor farar mazé nizor Rohingyare dase gólibolla ejazot diyé de yíanore hoto cúndor gorí házaiyore Rohingya koumor dase hátiyar dóijje de nizor right olla de, nizor hók olla. Ítarare ki cúndor gorí, ítara zulumor mazé dhal ísaippá estemal goijjé, endilla military yó goijjé. Kiyólla iín oñsá diyé de. Te Arkanor zobinor mazé Rohingya koumore tosnos goríyore besáhara gorí félai diba honnúa. Last théngor tole zobin sára, Bangladecór bordare bordare zura, endilla Malaysia, Indonesia, Thailand di feça, Bangladecót di feça. Iín goijjé de beggín hone? Mog bagiye. Te aziya e Mog bagiye ki cúndor gorí házaiyore Rohingya koumolla duniyar mata háte Mog bagir uore elzam aiyé de nuaibólla bóli dhal ísaippá hóbor yíanore banaiyore duniyar muúntu ki goijjé de, tuli diyé de. Ebar aró Mog bagiye ki goijjé, Rohingya koum farat nuaibór age Mog koum ókkolore, pabilik farailla Mogore training di di hátiyar di félaiye. Kiyólla bóli hoi? Ítarar hóborottú DMG midiyar mazé elanor sáte zanai diyé yían hóbor. Ítarar koumore bóle, ítara koume nizere nize sómolibólla bóli hoi farailla Mogore hátiyar di félaiye. Ebar farailla Mogore nizor farar mazé wafes goijjé de hon zobanar loti? Aziya Rohingyare basi mori húriyore hoggúa baki asé de ínore aziya etodin fore wafes gorédde nizor farar mazé. Te ere ete fara hoiyóre faibo de, iri zongol baade tohón kessú no faibo. Kiyólla uá dara uddá no rake beggín ítara añára loi giyé de. Te ar zine haddán baki accíl, iín ó Mog ókkolor yar age farat golai diyé, Mog farat Mogore. Te Moge inke añára no nizaiyóre raikké niya. Toi mor báiyain, hotá óilde yían, Mog bagir bálai. Te aró hóboror mazé ki lekér ítara? Hóde Rohingya koumore ar endilla Mondu Busidongot dase pabilik ókkol farar mazé goille de ínore hefazot goríbolla bóli ítara dase fous ókkolore, hefazoti fous ókkol barái diyé. Dine raite dase ítara ki gorér? Mehénnot gorér, sasita gorér, hefazot goríbolla. Te mor báiyain, báfi so, añárar maa boinain zinore farar mazé golai diyé, ítara ek golec faní honti háibo de? Ekkán jinis faní íba háibolla rasta yían raikké né? Airport sóil, sóil íbaré keéngorí fúçaiyóre, keéngorí dán lagaiyóre, ruiyóre, háde sistem íba, dán biz dán raké de, iín sistem ín ekkán raikké né ítara? Eggúa gasór mazé zíañ dóraiyóre, zíañ dana íba ruiyóre, zibá niki torika sistem asé, kaida kanun, íba ítara iín raikké né? Toi íinor uore aró ki barái diyé diya, Lungkuré barái diyé hoódde. Hefazoti fous beci barái diyé hoódde. Yalla hátiyar dóijje de musolmanor fathi ókkol beci gúrafira gorédde, yíanolla bóli Mondhúr mazé íinoré Ruáingga, mane Ruáingga ókkolóre, endilla pablik ókkolóre, Mog pablik ókkolóre hefazot goríbolla beci barái diyé hoódde. Mane ahéri sibor mazé félai diyé de diya. Baujudi yó kessú báiyain beci kúci óiye. Toi nizor farar mazé nize zai faijjé de yían. Toi tarfore yó kessú no táile yó nizor bínar mazé zai faijjé, yíanor mazé cúkuriya gorér. Toi ar kessú báiyain de asé, Mog bagir hók hotá iín hoóidde yíanor mazé beca beci báiyain de galali gorí aiyér. Toi onorar beca beci cúkuriya hás gorí. Mog bagi hoóde íbaye añárar loi ducmoni gorédde yían tohón onora no dekó. Tuáñra sirif ziíne niki Mog bagir hotá ókkol hoilé galali goróde manúic ókkol asó, tuáñrar wujud, tuáñrar hákikot eddúra. Tuáñrar ham óilde nizor foran basaibálla foriyar decór háñcor mazé zaiyóre sára lon. Zodi ekkána gorí cúzuk faiyó, Mog edde Bormát de asé, tabbe edde dalal boniyóre, boniyóre Ruáingga koumoré de asé zulum gorón. Tuáñrar rait edde, tuáñrar hók, tuáñrattú eddúr lage de, ar kessú no lage. Kintu añára fura Ruáinggaye ki saidde? Kiyamot aiyé fán, añára e decittá boni, e decor hókdar, mirasdar boni, zobinor hókdar boni, e decor ziyán niki rait asé, e decor ziyán niki thairánsa, decittá kar ziyán niki asé, yían loi zindigi bosór tái faribálla, zulum zodi há táileyó, ar zindigir mazé há no foribálla, yían kucíc gorídde. Kiyólla añára zani de histori, 1942 óite dóriyoré, Mog bagi, Mog koume zibá pelaning militerir muúntu de asé dháli saippa diyoré, añáráre zibá niki dhoilla bodhoilla pelaning ókkol loiliyóre de asé, añáráttu añárar Arkanoré de asé, Ruáingga koumor juan sára háli goijjé, iín tuáñráttu foóra giyé goi. Thaime thaime Ruáingga koumoré haitté de iín foóra giyé goi. Thaime thaime Ruáingga koumoré bút dito no de de iín foóra giyé goi. Thaime thaime de asé Ruáinggar juan ókkol híro ókkolóre Busidongóttu aikka for kolej zai, kolejor mazé zaiyóre lekáfora gorí no fare de, digiri loi no fare de, rasta íba bon gorí diyé de yían tuáñráttu foóra giyé goi. Ruáingga musolmanoré de asé, Arkanottu Rengun zai no fare fán bon gorí diyé de yían tuáñráttu foóra giyé goi. Ruáingga koumor honó moloi, honó mastor kabel Arkanor mazé tái no fare, ze honó torika loi ítara tabbe ókkolor áta gúrai garaiyóre, ítattu dá fore fán goré de, pelaning íba tuáñráttu foóra giyé goi. Tuáñra sirif honnún, zuún galali goróde manúic zuún asó, tuáñrar ham óilde yían, beci betailla óiye fán laile, nizor zanor uore zodi hótara dóri gile dái oinno decór mazé sáhara loiba. Ekkána gorí cánti mikká óiye fán laile, Mog Bormáre de asé thiañ di di kini kiniyóre ítarar dalal boniba. Nizor koumoré ebar zai zaiyóre ítarar fúañti ítararé loi zai loi zai zulum goríba, tuáñrar ham óilde yían. Buijjó né? Ettefak Unityr gurúp bañdí, elakai gurúp bañdí, ziíne niki koumoré tosnos gorór, tuáñrar uore Allar laánot foruk. Tuáñra beci obuz maincór fuzzí ain. Buijjó né? Toi dua gorí, Allaye de asé onoráre hédayot douk, zodi hédayot no dóti gile, tuáñra dóngco ói zaibálla dua gorí, meddúr eri. Toi mor báiyain, hálot niya Arkanor Ruáingga koumor, Mog bagiye de asé gorédde zulum, duniyaire dahádde ki bálai. Yían óilde Mog koumor pelaning. Duniyaire daháibo de bálai gorédde yían, Arkanor zuún asé, unottú fusár loicó, hoilla zulum gorédde yían. Ruáingga koumottú ki raikké Arkanor mazé Mog bagi hoó de íbaye. Yían onorá fusár loicó. Ar ziíne oinno oinno decór mazé setel ói giyé goi, e decót de asé nationality loi félaiyo. Tuáñra yían foóra félaiyo niki honó? Bormár kanun, emigrationor kanun zibá asé, fura Bormár decíttar. Ze honó uggúa Bormár decíttar, Bormár baáre zai zodi ze honó uggúa koum, ze honó uggúa zat Bormár, oinno decót zaiyóre zodi e decór nationality loiyó dóti gile, Bormár emigrationor law mutafek manúic íba kiyamot aiyé fán duniyait ziyata zetodin asé, etodin fán Bormár decíttar boni no fare. Yían fottí uggúa Bormár koumor asé, yíanoré egri gorí aijjé de kanun, emigrationor matahati, yían foóra giyé fán la. Etolla honnúa de asé Arkanolla dhek marer, honnúa Arkanolla ham gorer, toi yían de asé fottí uggúa báiyain de buzí loiba deri. Arkanolla sóiyi dhek maribó de uba, zibá Arkanot zaibo de asé. Arkanor mazé, Arkanolla sóiyi dhek maribó de manúic uba. Zibá oinno decót táki baade yó e decór nationality no bone Arkanot zaibólla uba. Ubaye Arkanolla dhek maribó, kintu íba Arkanor mazé honódin no zaibó. Zailé yó e decíttar boni no faribó. Íba honnúa oinno decór nationality loi de íba. Ín onoráttu siní fela foribó. Buijjó né? Te etolla mor báiyain dua goijjó. Añárar Ruáinggar hálot beci hóraf. Toi ítararé farar mazé gólai diyé. Modot gorí faillé modot goríba. Toi ar de asé ki goríba onorá? Dua goríba. Hás gorí, ziíne gorí faribó de iún Arkanor zominor mazé asé, Arkan Rohingya Salvation Army. Toi ítaralla beci dua goríba. Ítara zendilla gorí fare endilla gorí mehénnot gorér. Toi ítarar mehénnotor duara aziya kessú kessú onorá fúnor. Mog bagir zimmadar ókkole hoi aiyér, añára maramari no di, ettefak ói zaigói. Maramari di de añárar hál no niyelibó, ín hone hoór? Mog bagir sai uzu hísabe hoódde. Te etolla hoitó saidde mor báiyain, añárar hálot beci hóraf né, dua goríba, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla, añárar koumolla. Te endilla ekkán, yíantu onorar muúntu de asé ekkán video share goijjílam, TikTokor mazé tulí de dahá zar. Yar age Laldiyat né náki Zailladiyat hoi no fari. Toi yar de asé uggúa commander, Mahatma buli hoó. Onorar muúntu foto di, video di, TikTokot fai de. Toi Arkanot zobinot zai buli hoi, hána tána hádde endilla foto foto mariyóre dil. Toi yar de asé untú daiyóre aiyóre Bangladecót kemot ai, dari tari añzaiyóre ekka sul tul haçi. Toi ítare support goré de endilla maincóttu de asé modot sar. Toi kiyólla lal diya hoódde zailla diyar mazé beci mucá hoijjé malla ken hoitó no fari. Ar dua goijjó, Allah ita asé, sóiyi gán buzibálla, koumoré dukan no dibálla, ze honó uggwá fatiye. Kiyólla añárar koumor dase yián ahéri címa, ahéri rasta wa. Buijjó né, ahéri thaim. Te ettór mazé zodi endilla goré dóite gele, kemor mazé RSO ye manúic maribó, e thaimor mazé dó. Baade border re kule faraiyóre, lal diya zailla diyar mazé zaiyóre dase fotó maribó. Iín zodi e thaimor mazé goré dóite gele, duniyar agagura nam ói giyé goi de ki ehón, goré de sirif uggwá ARSA ye mukabela, ducmon loi. Goré de nam har har ói giyé goi, RSO hoó, ARA hoó, baade aró ki ki dhoilla dhoilla party ókkol asé, iínor nam dói giyé, beggúne marer buli nam ói giyé goi, kintu ham goré de uggwá ye. Etolla mor báiyain, ítarattú beci modot zoruri. Dua goijjó. Hom se hom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.